Ond dwi'n meddwl am yr gynhadledd COP26 yn yr Alban, ac felly o'n i'n meddwl bysa ni darllen dechrau Salm 19 efo'n gilydd i ddechrau. Mae 'na 2 sleid yn y fan yma. Dewch i ni ddarllen y geiriau a ddechrau Salm 19. Y greadigaeth o'r ac i ni dwi'n edrych. Efo o adnod 1, mae'r nefoedd yn dangos ysblander Duw, a'r awyr yn gwneud. Mae'r neges yn ei allan bob dydd, mae'n gweld yn amlwg bob nos. Does dim llais go iawn na geiriau, na dim i'w glywed yn llythrenol. Ond mae pawb wedi clywed beth mae'n dweud. Neges wedi mynd i ben draw y byd. Cododd babell i'r haul yn yr awyr. Mae'n dod allan fel priodfal o'r ystafell, neu asletwr yn rwd i'r edrych ras. Mae'n codi ar y gorwel ac yn symud o un pen i'r llall. Does dim yn gallu cuddio rhag i'r res. Gad i'r cwbl dwi'n ei ddweud a'i feddwl, dyblesio di, o arglwydd fy ngwraig am rhywbeth. Felly y salmyn yn dweud, mae'r greadigaeth faith yn adlewyrchu gogoniant y crewr. A da ni'n gallu edrych ar y greadigaeth a cael cyflyru i feddwl am grewr ac i addoli y crewr. Ac ar y diwedd mae o'n dweud, bydded ymadroddion fy ngenau a myfyrdod ein calonau yn gymeradwy i ti o arglwydd fy nghaib a'n pryno. Felly dewch i ni weddio efo'n gilydd ac ymwblonyddu gebron y Duw sydd yn grewr, sydd yn gynhaliwr a sydd yn achubych yn Iesu Grist. Diolch Arglwydd am bore Sul. Diolch Arglwydd am anogaeth y salmyn i weld y byd yma a byd natur a cwbl o fel creadigaeth. Nid canlyniad a hap cemegol, ond bod Duw cariadus wedi bod ar waith yn rhoi bodolaeth i'r cwbl. Yn bod ni'n gweld y creadigrwydd di wrth edrych ar y lloer, a'r haul, a'r creadigriaid, a'r afonydd, a'r môr, a'r tonau, a'r cymylau, glaw a'r haul, a bod y cread yn dyfodiannu di, ac yn enyn a'n ddoliad yn y calonau ni yn hunan wrth feddwl amdana ti, yn rhoi bendithion i ddynoliaeth sydd yn nghanol y greadigaeth ysblennydd. Yn yr ysbryd, nid i yn harwain i dyfoliannu di, nid o ran defod, nid o ran arfer, ond oherwydd yn bod ni eisiau mynegu diolch i ti y bore yma, a dweud wrth ti ac wrth yn gilydd yn bod ni'n dygaru di, ac yn ymateb i'r cariad aruthrol yn yr arglwydd Iesu. Derbyn glod y dyfodol yn y gwasanaeth hwn, ac ar hyd a lled y ddeia, lle mae cyd-Gristnogion dyfoliannu di. A da ni'n uno efo'r cread mewn mawn, yr adar yn trydar er gogoniant i ti, y cathod yn mewian, y cwn yn gyfarth, yr gwartheg yn brefi er gogoniant i'w creu. Da ni'n rhan o gread yr wyt ti wedi chreu, ac fe'i ffawrygwn di amdani. Gofynwn hyn yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Emyn cyntaf o'r yma ydy distewch cansmau presenoldeb Crist. Bod ni ar dechrau'r gwasanaeth yn dod yn ymwybodol am presenoldeb yr arglwydd Iesu yma hefo ni wrth i ni addoli. A bod ni'n agor meddwl yn calonau i'r ysbryd glân ac gofyn arglwydd tyrd ato yn dynedd. Distewch cansmau presenoldeb Crist, y sanctau yn un ger llaw.
galed, da chi wedi cael wythnos dibryder, da chi wedi cael wythnos efo problemau. Da ni distewi yn hwmni yr arglwydd heddiw. Falle bod yna beth ar eich meddwl chi, da ni distewi yn rym yr arglwydd heddiw. Distew, pam? Gans mae'n presenoldeb Crist, y sanctau I ddyn wrth law. Mae o gyda chi, yn y llawenydd, yn y brwydra, yn y dryswch, yn y tristwch, yn y problemau. Distewch pam. Mae presenoldeb Crist, y sanctau ddyn ger llaw. Mae wedi bod yn wythnos brysur, a dwi am chydig funudau I ni, y bod ni yn meddwl am y greadigaeth, yn meddwl am yr gynhadledd COP26, a hynny yn hyd-destun ein ffydd niw. A mi oedd undeb yr annibynnwyr wedi cynhyrchu fideo fer efo merch ifanc yn siarad, Nel Richards. A rhyw funud a hanner ydi o, felly gadewch chi ni wrando ar Nel yn siarad. I bobl mewn cymunedau sydd ddim yn cael eu clywed. Dyna beth yw'r peth pwysicaf fi'n meddwl, I ddangos beth sydd wir yn digwydd ar dros y byd. Felly, ni yng Nghymru, felly ni'n digon ffodus I weld bod newid hinsawdd ddim yn cael effaith dychrynllyd ar ein bywydau ni eto, ond gyfydda a cyn I fi ddim yn fi hwyl. Mae angen I ddweithredu yn lle externol a jyst siarad gyda chi. Dyna fo un o aelodau Eglwys y Nant yn Llydach yma. A swar maes yr haf y Castell Nedd yn siarad am y greadigaeth a'r argyfwng hinsawdd. Mae rhywun yn meddwl am y cyfrifoldeb ni, da chi'n gwybod, da ni darllen yn y Beibl gymaint am hyn, Salm 19. Weithred Salm, gosodais bob peth dan I ddrau def. Fe glwyddio Morgan eto, defaid ac ychain o'r, ac anifeiliaid y maes, ehediaid y nefoedd a physgod y môr, a rhai sy'n trafnio llwybrau y morau. O Duw rhoi y cread o dan stiwardiaeth ni, a bod ganddo ni gyfrifoldeb tuag at greadigaeth Duw, a bod ni'n atebol I Dduw am yr hyn da ni'n wneud i'r greadigaeth. A dydy cyfrifoldeb ac atebolrwydd ddim yn ddau air sydd yn boblogaidd iawn y dyddiau yma. Heb Dduw, does ganddo chi ddim yn teimlad yna gyfrifoldeb yma, a does na ddim dealltwriaeth bod dynoliaeth ac unigolion yn atebol I Dduw. Dach chi'n bod, mae'r syniad yma di mynd o'r cylchoedd gwleidyddol yn ddiweddar, a I ddim deud mwy ynglyn â hynny. Bod ganddo ni gyfrifoldeb, bod yna'r swydd da ni'n neud, bod ganddo ni atebolrwydd, beth bynnag ydy y swydd da ni yn ei gyflawni. A fod hynny yn rhwng y niwl lle. Fel Cristnogion, da ni'n wybodol o'r cyfrifoldeb sydd arna ni, a bod ni'n atebol I Dduw yn y bywydau. Gael gymaint o bwys be mae pobl eraill yn feddwl ohono ni. Ond be mae Duw yn feddwl sut da ni'n byw, sut da ni'n edrych ar ôl ei greadigaeth. Wedyn, mi oedd na wrthdysgiad ddoe ynglyn â newid hinsawdd a'r newid dychrynllydd ma'n dweud fydd yn digwydd yn y byd ni, fydd yn effeithio'n uniongyrchol
ar bobl a chenhedloedd. Bydd rhai cenhedloedd o bosib yn diflannu. Mae ynysoedd nhw'n mynd am ddŵr heddiw yma. A maen nhw'n gorfod ffoi, yn colli treftadaeth, yn colli tir, yn colli i gwaith, colli teuluoedd rhai ohonyn nhw. Ac yna un neu ddau o lyniau, oedd Cynan, o nid Cynan di hwn, dychmygwch pa aelod o Ebeneser sydd y tu ôl i hwn. Atenio'n ysgrifenedig ar e-bost os gwelwch yn dda. Ond o'n i'n hoff o'r datganiad Cantre Gwaelod, nid yw'n anorfod. Atlantis Cymru yma i Ceredigion, o dan y môr a'i donau, penillion enwog na. Ac yna mi oedd Cynan yn cyflwyno gwaith plant yn ystod y digwyddiad ddoe, a mi oedd yna wasanaeth i gychwyn a cyfle weddio fel Cristnogion o bob cefndir. Ac oedd o'n hyfryd gweld bod yna 3 mudiad Cristnogol wedi dod at ei gilydd i gydweithio, sef Tierfyn, y Cafod, yr Elisedd Gatholig, ac hefyd cymorth Cristnogol. Ac oedd yn cerdded gyda'n gilydd mewn undod fel Cristnogion oherwydd bod ni'n ymwybodol o'r dinistr da ni'n gwneud i greadigaeth Duw. Na lun arall yn dilyn, banner cymorth Cristnogol tu allan i'r llysoedd barn o dan ni'n y fan yna. Ac yna ddarniol o deithio o neuadd y ddinas i lawr i'r cynulliad. A dyma rei o'r, rach bod chi'n nabod un neu ddau o'r rhain. Parchedig Ddameg Iesu, ysgrifennydd, cyffredinol i Deyrnas i fynwyr. Parchedig Beth, James, priordy Caerfyrddin, a llywydd i Deyrnas i fynwyr. A dwi ddim yn mynd i gyflwyno pawb arall, fydd yn gyflwyno bod amser. Wedyn ddarnifartio'n llun nesaf. Dwi'n wedi rhoi llun yn adran, diolch. Felly o'n i'n meddwl sy'n yn gweddio, a mi oedd adnoddau gan Tierfyn, Gweddi dros COP26, gweddion yn parc o'r pennawd. Ac oedd yna ddifyd da eleni yn y cyfnod cyn COP26, neu'n ystod, maen nhw'n dal i gyfarfod tan Tachwedd y 12. Hoffem weld blwyddyn yn llawn gweddio angerddol dros gyfiawnder ac atebion i'r argyfwng hinsawdd. Mae pobl ym pedwar fan y byd yn ymbil am newid, yn dathlu harddwch byd Duw, yn edi parhau am difrod rydyn ni wedi achosi ac yn ceisio calon Duw mwyn cael dyfodol cyfiawn a chynaladwy. Nawr, treulio beth amser gweddio dros arweinwyr y byd yn COP26. Wedyn yn y fan yma, maen nhw wedi rhoi, os fedra ni mynd i'r sgrin nesaf, adnodau'r cyntaf Timotheus, o flaen popeth arall, dwi'n pwyso arna chi weddio dros bawb, pledio a gweddio dau, gofyn a diolch i Dduw ar i'w rhan nhw. Dylech chi wneud hynny dros brenhinoedd, arweinyddion, gwleidyddion y byd, a phawb arall mewn safle o awdurdod. A maen nhw'n gofyn i ni weddio am ddoethineb i wledydd mae newid hinsawdd yn effeithio arnyn nhw. I wybod sut i addasu mewn byd sy'n newid, ac weddio y bydd eu harweinwyr yn clywed crin y bobl fwyaf bregus. Dyma syniadau am wledydd i weddio drostyn nhw. Malawi, Mozambique, Seiclon Idai, Aidai wedi bod yn 2019, India, yn dioddef cyfnodau o sychder difrifol a llifogydd, Ecuador, Vietnam ac ynysoedd sy'n colli tir yn gyflym am fod y lefelau môr yn codi. Ac o'n i'n clywed bod y sefyllfa'n difrifol yn Madagascar fan hyn, oherwydd bod sychder mawr ar yr ynys, a dyn nhw'n methu tyfu cropia, a mae yna newyn yn cynyddu yn Madagascar, oherwydd y newid sydd yn digwydd yn yr hinsawdd. Dewch chi'n weddio am eiliad, a meddwl am gread Duw, a gofyn am gweithineb i arweinyddion, ac i ni hefyd yna, i fod yn gyfrifol yn y defnydd o'r adnoddau. Weddiw.
arglwydd ein creuwr rhyfeddol. Da ni'n plygu ger dyfron ac yn cyflwyno cyflwr y byd ac yn gofyn yn benodol am ddoethineb ac arweiniad i wledydd y byd i ymateb i'r llygru difrifol sydd yn digwydd ar y cread hwn ac ar y newid sydd yn digwydd ar yr hinsawdd mewn gymaint o wledydd. Da ni'n gofyn y byddi di yn arwain gwledydd, nid i siarad a phwyllgora. Da ni mor wych am wneud hynny, ond yna'n effeithiol wrth weithredu. Gwna ddynoliaeth yn ddynoliaeth sydd yn gweithredu, a bod ni'n clywed cri y rhai hynny sydd mewn angen. Da ni'n gweddio dros Malawi, Mozambique, Madagascar, dros yr ynysoedd sydd yn diflannu o dan y dŵr. A hynny yn enw Iesu Grist ein Hadrwydd. Amen. Yna maen nhw hefyd yn gofyn i ni weddio y bydd y gwledydd sy'n gyfrifol am yr allyriadau, y stwff drwg sydd yn dod allan, y CO2 a'r methane ac yn y blaen, yn uchelgeisiol wrth wneud addewidion ac y bydda'n nhw'n gweithredu. Dyma rai syniadau, Deyrnas unedig, mae'n genir chwyldro diwydiannol ar byd carbon ddwys. Mae'n ffatrioedd am gweithfeirni ers 2 ganrif wedi bod yn chwdu llygren allan i'r greadigaeth. Unol Daleithiau yn gyfrifol am fwy o allyriadau. Ydy allyriadau, Saesneg? Emissions di allyriadau. Ar gyfer y rhai hynny sydd yn dysgu Cymraeg. Unol Daleithiau, China sy'n cynhyrchu mwy o allyriadau carbon na neb arall heddiw. Felly dywch chi'n weddio dros y gwledydd yma. Da ni'n ymwybodol bod gwledydd cyfoethog a sydd yn datblygu ar hyn o bryd yn allyrru mwy o garbon a methane na gwledydd tlawd y byd yma. A fe wyddion y bydd arweinyddion y gwledydd hynny'n sylweddoli i cyfrifoldeb i dorri yn syth beirnadrwydd yr llygredd yma sydd yn cael ei gynhyrchu ganddo ni, yn aml iawn oherwydd yn bod ni'n farus, oherwydd yn bod ni isio mwy, oherwydd yn bod ni'n anfodlon ar yr hyn sydd ganddo ni. A fod yr economi'n aml yn seiliedig ar dŵr ac ar ragor ac ar gynhyrchu mwy a mwy. Fe weddiwn dros Deyrnas unedig yma Brydain, fe weddiwn dros America a'r Unol Daleithiau, ac fe weddiwn dros wlad a phablogaeth enfawr China a'i arweinyddion. Yn enw Iesu Grist. Amen. A da ni'n gobeithio bydd y cynadledwyr yn gwneud gwahaniaeth gyda. Da ni am ganu enwyn arall rwan. A mae hon yn sôn am ysblander brenin nef. Ond y Salm 19 yn sôn am ysblander ysblander Duw. A mae awdur y geiriau wedi codi yr ysblander yma yn Duw. Ac yn annog ni i addoli. Felly dywch chi ni ganu ysblander brenin nef. Wow.
wythnos sydd oedd, mi oedd Gwilym Tudur yn cael ei ordeiniad. Dwi'n teimlo chwystod rhwng fi di weinidog, o ni di eglwys gafodd ei fagu, ond fi di dad, oeddech chi'n gwybod? Dwi'n teimlo, ond o'n i'n meddwl, jyst dangos sydd ei ddau olyniad, a mynegu diolch i Ebeneser ac i chi, am fwy nag un peth, am y fagwraeth ysbrydol gafodd Gwilym yn eich plith chi, yn y plith ni. Nid ni a nhw ydi eglwys, ni ydi eglwys. Ni ydi Ebeneser. Does dim ni a nhw. Ni ydyn. A bod Duw wedi gweithio yn mywyd Gwilym ac wedi dod â fo i ffyr ac wedi i alw fo i'r weinidogaeth. A da chi wedi bod yn rhan o hynny. Yr ysgol Sul, athrawon ysgol Sul, dros y blynyddoedd, weithiau mae pobl yn teimlo, pam bod ni'n gwneud hyn? Mae'r dylanwad ar y plant ni yn dylanwad pwysig ac yn dylanwad sydd yn aros. Mae'r hadau'n cael ei hau. Pan maen nhw'n dod yn oedolion, maen nhw'n gwneud y penderfyniadau eu hunain, os dyn nhw am ddilyn neu am beidio. Ond da ni'n caru nhw, da ni'n cymell nhw, da ni'n plannu'r hadau, a da ni'n hannog nhw i arddel ffyr yn yr adwy Iesu Grist. Felly, diolch i Eglwys Ebeneser am y gwaith da chi wedi gwneud yn y dirgel, am y gweddiad tawel sydd wedi cael ei offrymu dros yn plant a pobl ifanc ni. Da ni weddio yn mynd dros llanllanast a'r plant sydd yna hyn o bryd, oherwydd mae'n rhywbeth sy'n parhau yn dydi. Yn rhan o'n cyfrifoldeb ni bob amser fel cynulleidfa. Ac am y Gwilym i ordeinio, a cyfrifol am yr ordeinio y parchedig Alun coleg yr Annibynwyr, ac oedd nhw wrth yn ei mygydau gwynion, oedd yn Gwilym i dŷ, oedd Alex wedi dewis i fynd efo'i siwtor arbennig, ydych chi'n gwybod? Ac yma mae Gwilym yn ateb cwestiwn na Alun Jones. Ac yna Alex yn yma, nath i siarad yn Gymraeg, mae'n dysgu Cymraeg, a mae Chymraeg hi'n dod yn ei blaen yn ardderchog. Mae'n dair ieithog erbyn hyn, iaith gyntaf di Romaneg a Saesneg, ac rwan mae Cymraeg yn dod yn rhan o'i iaith i. A dyma criw, rhai o griw Ebeneser ar ardal, a ddaren ni gael y fraint o fod yn bresennol yno, ac arfon yn darllen llythyr hyfryd i Malcolm, oedd o wedi ysgrifennu yn cyfarch yr eglwysi ac yn cyfarch Gwilym ac Alex ac yn dymuno yn dda iddyn nhw. A diolch i Malcolm hefyd, oedd o yn lythyr mor addas ar gyfer yr achlysur i bob cyfeiriad. Ac yna fe ddarllenwyd y penillion gan Eira 26 mlynedd yn ôl. Sgwennodd i pan anrwyd Gwilym a mae ganddi hi lyfr. Ac yna mi oedd y criw yma, dihirod yma wedi dod at ei gilydd i'r set fawr i arddodi dwylo, parchedig Watkin James, yma'n cwp, parchedig Doctor Watkin James, parchedig Geraint Tudur, parchedig Alun Lenni, parchedig Rhodri Glyn, sydd yn gefnder cyfau Gwilym, ac yn weinidog i'r efengyl yn Llansanad efo'r Presbyteriaid. A da chi'n abod yr un ar y fe tu ôl i'r sgrin. Wedyn, dyna'r gwbl o'n ynia sydd yn de. Felly, diolch o galon i chi am eich dylanwad, a Gwilym eisiau ni ddiolch hefyd am y cerdion ni wedi gael, a'r gweddiad a'r dymuniadau da, ac hefyd i'r rhai faith dydd Sadwrn i fod yn rhan o'r achlysur arbennig. Arian a chi ymuno ar we, o leia ddech chi'n gallu cael panad a mynd i'r tŷ bach yn ystod y 2 awr a hanner, oedd y gweddi nhw, yn ysod, mae'n 2 awr a hanner yn seion yn ystod. Ond na, oedd achlysur hyfryd ac arbennig. A newch chi barhau i weddio dros Gwilym. Ydych chi'n deud eich padar, ydych chi'n deud hyn yma, ydych chi'n mynd i gysgu. Mae gweddion sy'n mynd i gysgu yn helpu mynd i gysgu. Os ydych chi ddim yn gadael i'ch problemau chi awdurdodi'ch meddyliau chi. Ydych chi'n gweddio ar yr arglwydd, a ydych chi'n myfyrio ar yr arglwydd, a rhoi eich teulu, a'ch eglwys, a'ch gwlad, a'ch byd yn hyd-destun Duw. Dwi'n aml yn mynd i gysgu ar ganol gweddi wrth ymlaen
Diolch i chi am hynny. Wedyn, darlleniad da ni'n cael nesaf. O'n i'n dweud, o'n eisiau cynnwys lot o bethau. O gyda i ffrind oedd yn gweithio yn Sbyty Gwynedd, ac oedd o'n mynd fel hyn weithiau. How's the enemy? Oedd o'n edrych ar y clon. How's the enemy? Boi o'n hyn oedd o. Dwi'n gallu dweud yn o'r agor. Oce, dyma byddai'n ni'n edrych ar yma mych ychydig funudau bore yma. Dwi wedi penderfynu, ym mis Medi nes i edrych ar ddau o ddamhegion Deyrnas fan galw. Gyda'r Iesu yn disgrifio be ydy teyrnas Dduw. Ac felly, 3 syl yma, tan byddwn ni'n dechrau meddwl am Nadolig, syl ola Tachwedd, da ni am edrych ar 2 arall o ddamhegion Iesu sydd yn sôn am be ydy teyrnas Dduw. Da ni dweud yn Gweddi'r Arglwydd, delech dy deyrnas, gwnele dy ewyllus. Be ydy'r deyrnas? Ydy Hywel yn yma? Hywel? Na, ydy Hywel ddim yma. Mae o'n cwn yn hyntedd. Da iawn. Angherddon ni wedi gael nhw. Deriach chdi wedi fanna gofyn. Ydy Hywel yma. Reit. Na i ddarllen o, dilynwch chi y darlleniad hefo fi. Stori y talentau yn Mathew, mae o hefyd i'w gael lyg. Pan ddawr i'n nefol i deyrnasu, bydd yr un fath a dyn yn mynd oddi cartref, galwodd ei weision at ei gilydd a'r rhoi ei eiddo i gyd yn ei gofal nhw. Rhoddodd swm arbennig yn gofal pob un yn ôl ei allu. 5 talent, hynny ydy 30,000 o ddarnau arian, 1. 2 dalent, hynny ydy 12,000 un arall, ac 1 dalent, hynny ydy 6,000 un arall. Wedyn aeth i ffwrdd ar ei daith. Dyma'r gwas oedd wedi cael 5 talent yn bwrw iddi ar unwaith i farchnatau gyda'i arian, a llwyddodd i ddyblu'r swm oedd ganddo. Llwyddodd yr un gyda 2 dalent i wneud yr un peth, ond y cwbl wnaeth yr un gafodd 1 dalent oedd gwneud twll yn y ddaear a chadw arian ei feistr yn saff ynddo. Aeth amser hir heibio. Yna, o'r diwedd daeth y meistr yn ôl adre a gael ei meision i roi cyfri am yr arian oedd wedi rhoi yn ei gofal nhw. Dyma'r un oedd wedi derbyn y 5 talent yn dod yn dweud wrtho, feistr, rhoes ti 30,000 o ddarnau arian yn fy ngofal i. Dwi wedi llwyddo i wneud 30,000 arall. Da iawn ti, medda'r meistr. Rwy ti'n weithiwr da, a gallai ddibynnu arna ti. Rwy ti wedi bod yn ffyddlon wrth drin yr ychydig roesi yn dofal. Felly, dwi'n mynd i roi llawer iawn mwy o gyfrifoldeb i ti. Tyrd gyda mi i ddathlu. Wedyn, dyma'r un oedd wedi derbyn 2 dalent yn dod ac yn dweud, Feistr, rhoes ti 12,000 o ddarnau arian yn fy ngofal i. Dwi wedi llwyddo i wneud 12,000 arall. Da iawn ti, medda'r meistr. Rwy ti'n weithiwr da, a gallai ddibynnu arna ti. Rwy ti wedi bod yn ffyddlon wrth drin yr achos roesi yn dofal di. Felly, dwi'n mynd i roi llawer iawn mwy o gyfrifoldeb i ti. Tyrd gyda mi i ddathlu. Wedyn, dyma'r un oedd wedi derbyn 1 dalent yn dod, feistr, meddai. Mae pawb yn gwybod efo ti'n ddyn caled. Rwy ti'n exploitio pobl ac yn gwneud elw ar draul ei gwaith caled nhw. Roedd gen i ofn gwneud colled, felly dwi wedi cadw darian di'n saff mewn twll yn y ddaear. Felly dyma darian yn ôl. Mae'r cwbl yna. Dyma'r meistr yn ei ateb, y cnaf diog, da i ddim. Dwi'n ddyn caled, ydw i yn exploitio pobl ac yn gwneud elw ar draul i gwaith caled nhw. Ddylen ti o leiaf oedd wedi rhoi'r arian mewn cyfrif cadw yn y banc i fi gael yn ôl gyda'r hiw fymryn o log. Cymerwch yr arian oddi arno
a'i roi i'r un cyntaf sydd â 10 talent ganddo. Bydd yr rhai sydd wedi gwneud defnydd da o beth sydd ganddyn nhw yn derbyn mwy, a bydd ganddyn nhw ddigonedd. Ond am yr rhai sy'n gwneud dim byd, bydd hyd yn oed yr ychydig sydd ganddyn nhw yn cael ei gymryd oddi arnyn nhw. Taflwch y gwasg i werthu'r tywyllwch, lle bydd pobl yn wylo'n chwerw ac mewn artaith. A da ni yn diolch i Dduw am y iair sanctaidd. Dewch i ni gael gair o weddi. Arglwydd, da ni diolch i ti am ddameg yr arglwydd Iesu. Ac yn gofyn yma di'n rhoi goleuni ni wrth i ni gnoi cil drosti, y daw na ystyron allan o'r ddameg hon. Fydd yn dogoneddi di, fydd yn adeiladu ni yn yn ffydd, ac fydd yn harfogi ni i fyw fel pobl Iesu Grist yn ystod yr wythnos hon. Da ni'n gweddio hefyd dros llanllanast a y plant yn y neuadd arall, dros y tîm sydd yn arwain ac wedi paratoi. Ac gofyn y bydd bendith yn y sesiwn hwnnw. Bydd yn adeiladol ar gyfer y plant yn benodol, ac hefyd ar gyfer i'r rhieni. Arglwydd, nid i'n helpu ni adeiladu'n gwaith gyda teuluoedd, gyda plant, gyda pobl ifanc i'r dyfodol. Nid bydd i ni, ond gogoniant i ti, Arglwydd. Dyfo ti'n cael yn anrhyderu trwy ein gweithgarwch. A ni'n gofyn well felly y byddi di'n rhoi dy law ar y cwbl ac ar y pwyllgor ysgol Sul sydd yn dilyn wedyn, wrth i ni roi trefn ar silia tan y Nadolig. Ti'n ysbryd glân i'n cynorthwyo ni yn ein gwendid ac yn yn diffyg creadigrwydd, fel bod y bobl di, y bobl eithriadol o greadigaeth. Gyfynw, yn enw Iesu Grist ein hadrwydd. Amen. Reit, da ni am edrych ar y ddameg gan yr arglwydd Iesu. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn hoffi straeon. Byddwch chi'n mynd yn hir, mae gennych chi atgofion o'ch plentyndod. A dwi wedi sylweddoli bod fi'n eistedd ar lot yn gwrando'r mam yn dweud straeon. Ond dan yn un tawel, ac y mam yn dynas brylymus a llafar iawn, yn llawn afiaeth, ac yn siarad am y byd a betws. A fedrai gofio ar nosweithiau lle o'n i'n methu cysgu. O'n i wedi anghofio dweud hynny. O'n i'n methu cysgu. O'n i'n dod lawr ac eistedd ar ris waelod y grisia yng Ngholeg Bangor. A weithiau mae ffrindiau wedi dod i'r palwr ffrynt. Ac oedden nhw'n siarad, ac yn cellwair, ac yn deud straeon wrth ei gilydd. A mae straeon yn nodwedd o ddynoliaeth yn ydy. Oedd cantref gwylod ar y postar yn y fan yna. Un o'n chwedla ni fel Cymru. Mae yna goed o borth am yr ystryth, yn does? Dangos bod yna dir wedi bod yna a bod lefel y môr wedi codi. A mae'r aborigines, mae ganddyn nhw songlines, yn does? Ac oedden nhw'n canu'r chwedla yma pan oedden nhw'n crwydro cyn i'r dydd gwyn fynd yno i Awstralia. A mi oedd na straeon am yr afonydd, am yr anialwch, ac oedd yn rhoi siap i'w bywydau nhw, y straeon songlines gan yr aborigine. A bod Mabinogi gan y Cymru, Shakespeare, a mwy gan bobl Lloegr. A mi oedd Iesu, wrth gwrs, yn deall grym y stori. Dwi wedi bod gwrando ar ambell i bregeth yn ystod i oes, yn oes. Chydig o'r pregetha dwi'n gofio, yn ambell un, ond dwi'n cofio mwy ar y straeon. Beth a gafodd ei dweud fel enghraifft i gryfhau yr hanes. Fedrai gofio bod mewn cyfarfod o'r deinio Emyr Gwyn Evans yn Bryn Berain 36 mlynedd yn ôl, a Llywelyn Lloyd Jones, llond pilpyd o ddyn, yn pregethu efo llais awdurdodol. Dwi'n yn cofio'r bregaeth, ond dwi'n cofio'r stori. Pobl yn edrych.
Dwi'n cofio bod y gwyl wigwan, gwyl Gristnogol yn yr 80au, a Deyrnas yn bregethu. Mae Deyrnas yn dal i fynd. Neulod yn Hers Alun Cynarfon. Ac oedd o'n cyflwyno bregaeth i ni. Dwi'n cofio cynnwys y bregaeth, ond dwi'n cofio un stori ddywedodd o. Am rhywun yn cael ei achub o'r dŵr. Cofio'n had yn pregethu. Dwi'n cofio stori ddywedodd yn had yn pregethu. Felly mae'n rhywbeth grymus mewn straeon yn does. Da chi wedi gwrando lawer o bregethau gyda i. Da chi wedi clywed lot o straeon. A mae'n bosib bod chi'n cofio amball i stori sy'n atgoffa chi o neges y bregaeth. Ac oedd Iesu'n defnyddio straeon, ddamhegion. A mi oedd pobl yn cofio y straeon. Yn mynd nôl adra ac yn ail adro. Da ni wedi bod gwrando ar Iesu, a dyma un o'r ddamhegion neu straeon nath o rannu hefo ni. Be'n ti'n meddwl o'r stori yma? Be mae'n dysgu ni am deyrnas Duw ac am deyrnas nefoedd. Rwan ta, yn y stori yma, mae wedi cael ei gosod yn Mathew rhwng Ddameg y morwyn a'i lampau. Cofio hwnna, oedd yn ffyddlon ar 5 oedd ddim wedi gwneud ei gwaith, ddim wedi rhoi olew yn y lamp. Ac yna ar ôl y darn yma, y Ddameg yma, mae'r darn dirdynol am y meistr yn dychwelu ac yn dweud bym yn ddiwynog, bym yn harchar ac yn y blaen, ac ni roi soch fwyd i mi, ac yn y blaen, dan dirdynol y Mathew 24. Ac felly weithiau, mae'n cysylltu'r Ddameg yma hefo Iesu Grist yn dod yn ôl yn ail ddyfodiad. A ddewid yr Iesu bydd o ryw ddiwrnod yn dychwelu yn ôl i'r byd. A mae yna elfen ar ddiwedd y Ddameg o hynny yn y stori pan mae'r meistr yn dod yn ôl. Ond dywch chi fynd at y glo man yn y Ddameg. Mae'n rhywbeth darlun o fyd arian mae Iesu ni roi. Mae'n darlunio o fel arfer ddamhegion ynglyn â byd natur a byd amaethyddol a bywyd cymdeithasol a bywyd teuluol. Ond yn y fan yma, byd masnach ydy'r darlun a'r cefndir. Byd ariannol, da ni'n meddwl am city yn Llundain, lle mae yna masnachu a buddsoddi mawr yn digwydd ar biliynau o bunna. A mae Iesu'n defnyddio darlun bach o'r cyd-destun yna. A mae yna 3 chymeriad, mae yna 4. Mae'r meistr yn rhoi sach o arian i 3 gwas cyn iddo fo fynd i ffwrdd am gyfnod hir. A mae o'n rhoi... Mae'n nath o roed yr un cyntaf, ti'n ei weld? Ydych chi'n cofio wynt oedd wedi roed yr un cyntaf? 5 oedd wedi roed yr un cyntaf. Ac yna 2 i'r ail ac 1 i'r trydydd. Mae'r un cyntaf yn ennill 5 sach arall o arian drwy fasnachu a buddsoddi a bod yn fentrus efo'r arian o ganddo fo ac yn dyblu y gwerth. Mae'r ail yn dyblu gwerth yr arian ond o wedi gael gan y meistr. Ond mae'r trydydd yn cymryd yr arian 1 sach ac yn ei gladdu fo yn y ddeiar o dan y prif. Ac felly mae'r 2 cyntaf yn buddsoddi, yn doeth, yn masnachu. Dwi'n gwybod be oedd y sefyllfa na'r masnach arian yn ystod y ganrif gyntaf, ond mi oedd modd gwneud arian allan o arian. A dyma'r darlun mae Iesu. A mae'r meistr ar ôl hir a hwyr yn dod nôl, a mae'n cyfarch yn ail las cyntaf yn gofyn, be ddari chi wneud efo'r buddsoddion a'r arian ond wedi'i rhoi yn eich dwylo chi? A mae'r un cyntaf yn dweud, wel, dwi wedi dyblu fo. A mae'r meistr yn dweud, ardderchog fy ngwas da a ffyddlon. Fi os ffyddlon wrth ofalu am ychydig, fi os o dan lawer yn dofan, tyr di ymuno yn llawenydd dy meistr. Da ni'n gyfarwydd â da was da a ffyddlon. Geiriad ar yn ddysgu. Pam bod o'n ganmol o? Oherwydd bod yr arian o ganddo fo wedi cynyddu. Hynny yw, mae'n ganmol o
oherwydd y defnydd mae o'n wneud o'r adnoddau mae'r meistr wedi rhoi yn ei ofal. Fi'n modd, hefo rhaid da was dath yn hwn. Wyt ti'n defnyddio'r arian yn doedd, wyt ti'n buddsoddi'r arian, ac wedi gwneud mwy o elw i mi y meistr drwy gyweithgarwch. Ond ydy o'n un hapus fel da ni'n gweld hefo'r trydydd gwas. A mae stori yw sydd yn canolbwyntio y trydydd un ydyn ni. Mae yna fwy'n cael ei ddeud am y trydydd gwas gan sy'n cael ei ddeud am y ddau gyntaf. Yn canolbwyntio ar y siom gafodd y meistr wrth ddod yn ôl a chlywed be oedd y gwas wedi wneud. Oherwydd i fod o wedi chladdu'r sach o arian. Ac o'n i'n sôn dechrau medu, os oeddech chi eisiau diogelu'r pethau yn y ganrif gyntaf, ffordd orau i wneud oedd claddu nhw mewn man lle mond chi oedd gwybod lle oedd y trysor chi. Dar nhw'n ganfod trysor o wythnos dwytha yn Lloegr. Oedd na metal detector wedi bod, ac oedd nhw wedi cael sach o ddarnau o air oherwydd o bobl yn gwneud hyn. A clywch beth yr meistr yn dweud wrth yr trydydd, y cynaf diog, da i ddim. Dwi'n ddyn caled ydw i, ac yn exploitio nhw, ac yn gwneud elw ar draul eu gwaith caled nhw. Dyle ti o leia bod wedi rhoi'r arian mewn cyfri cadw yn y banc i mi ei gael yn ôl gyda rhyw fymryn o lôn. Rhyw 1% bach da fel da ni'n gael dyddi am y. Cofio dyddi am pan nes i gwriodir oedd ti am 12%. 15%. O, mae'n dan 1% yn hyn. Enw, ond mi fysa fo, rhywbeth fysa. Sa'r arian di tyfu 1% fyna. Dywch chi jyst trio meddwl beth sydd ar wyneb y ddaear yn cael ei ddeud yn y ddameg yma gan Iesu Grist. Mae rhaid i feddwl am y sachau arian fel rhoddion mae Duw yn ei roi. I ni fel unigolion, i ni fel eglwysi. Bod Duw yn rhoi buddsoddion i ni i defnyddio, bod o'n rhoi doniau, bod o'n rhoi amser, bod o'n rhoi doniau ysbrydol, bod o'n rhoi doniau naturiol i ni, bod o'n rhoi yr efengyl fawr yn yr arglwydd Iesu Grist i ni. A mae Duw'n gofyn, wel, beth ydych chi'n gwneud efo'r hyn dwi'n rhoi i chi yn fy nghariad? Mae rhoi arian i ni, mae o'n rhoi eiddo i ni, a mae Duw'n gofyn, beth ydych chi'n gwneud efo hyn? A mae hwn yn her. Oedd yma'n cysylltu hefyd efo'r creu da ni wedi bod sôn amdano fo dda. Ond mae'n fwy na hynny hefyd. Mae'n gofyn sut ydym ni'n defnyddio'r bendithion mae Duw wedi rhoi i ni mwyn dod ag elw i'w deyrnas o yn y byd ac yng Nghymru ac yng Nghaerdydd ac yn y teulu. Cos prif waith yr Eglwys Gristnogol ydy mynd ar efengyl yn newyddion da i'w byd mwyn achub pobl i fywyd teyrnas Duw a dod â teyrnas Duw i'r byd ac i gymdeithas fel i bod nhw'n cydnabod Duw drwy'r Iesu ac yn gweld gwerthoedd i gariad. Ac yn y ddameg yma, mi oedd yr arian wedi rhoi'r gweision mwyn iddyn nhw gael mwy o arian i'w meistr trwy fuddsoddi a masnachu. Ac felly mae Iesu'n dangos bod cyfrifoldeb yn cael ei roi i'w bobl i ddod â llwyddiant i'w waith. Sut ydym ni'n, meddwl am Ebeneser, sut ydym ni'n buddsoddi'r efengyl fawr ar newyddion da? Sut ydym ni'n buddsoddi ei gariad a'i faddeuant? Sut ydym ni'n buddsoddi ei gyfiawnder fel i fod o yn cynyddu ac yn mynd yn fwy? Prif ffocws y ddameg ydy methiant y trydydd gwas, a mae Iesu am i ni ddeall y dam y deyrnas yn ei llawnder i'r graddau y byddwn ni'n gweithio ac yn hybu, ac y bydd Duw yn bendithio.
Os ydym ni am weld achos Iesu'n llwyddo, mae'n golygu torchi llewis a gweithio o gael. Un o mytholeg Cristnogaeth Cymru ydy, daw bob dim yn iawn am ddaw diwygiad. Da ni wedi bod disgwyl ys 1906, a dydy o ddim wedi dod. A mae Cristnogion, nid bod ni'n cael drws i adnewyddiad, peidiwch am hamdall di. Ond weithiau, y disgwyl am ddiwygiad yn golygu bod pobl yn gwneud dim byd yn ei ddim, ti'n yn gweithio da iawn yn gwrs. Ti'n yn gwneud yr un dyliad, ti'n yn dod ag adnewyddiad i'r eglwysi Cristnogol ar hyd a lle Cymru. Ond nhw'n gyd yn cael, a da ni'n eistaf yma'n llonydd yn disgwyl i hyn ddigwydd. Da ni eisiau dwrdio Duw dydan. Ond un o ergydion y ddameg yma ydy bod Duw yn bendithio i bobl pan am yn torchi lewis, pan brawn yn emlegnio, pan bod nhw'n gweithio dros y Deyrnas a thros Efengyl Iesu Grist. A mae'r hybu'n ymarferol yma i Gristnogion. Os nad ydyn ni'n defnyddio'r rhoddion mae Duw yn ei rhoi i ni, mae'r arglwydd yn ei cymryd nhw ac yn ei rhoi nhw rhywun arall. Mae pobl yn teimlo, mae'r meistr anheg yn y diwedd yma yma. Cos mae'n gas efo'r trydydd. Ond be mae'n dweud, os da chi ddim yn defnyddio bendithion Duw gogoniant i Duw, mae Duw wedi tynnu nhw, byddai sôn am hyn eto, digwydd bod yn y bregaeth prawn yma. Mae'n cymryd oddi arna ni ac yn ei rhoi i rai sydd yn buddsoddi, sydd yn mentro, sydd yn gweithio yn galed. Adnod 28 yn y fan yma, cymrwch yr arian o'i arno a'i roi yn cyntaf sydd ar 10 talent ganddo. Bydd yr rhain yn gwneud defnydd da o beth sydd ganddyn nhw, yn derbyn mwy, a bydd ganddyn nhw ddigonedd. Ond am yr rhain sy'n gwneud dim byd, bydd hyd yn oed yr ychydig sydd ganddyn nhw yn cael ei gymryd oddi arnyn nhw. Mae'r ergyd mor amlwg yna. Os da ni'n peidio gweithredu, peidio buddsoddi, peidio gweithio, peidio a gwneud da, does na ddim llwyddiant yn dod. Chi'n bod, nath y trydydd chwarae teg iddo fo, gladdu iddo meistr yn y pryd, a'i nôl o, a rhoid o nôl i'r meistr fel y cafodd o ar y dechrau. Ond mi oedd y meistr eisiau gweld cynnig, oedd o eisiau gweld mwy o elw yn yr hyn oedd o wedi i fuddsoddi. Doedd o ddim yn cael ei gyhuddo gan ddefnyddio'r arian fel y mab a fradlon, neu o'i wasgraffu fel y mab a fradlon, ond o beidio gwneud elw. Nid digon ydi peidio gwneud drwg, mae'n rhaid gwneud da. Mi o'n i yn Llundain bythefnos yn ôl, o'n i'n pregethu Castle Street. Dwi'n mynd rhy hen i gerdded yn gwmpas Llundain erbyn hyn. Cael blwydd mawr yn dod flwyddyn nesaf. Ac yn un o gorsafoedd tref yn tiwb, dwi'n cofio pa un, mae yna lawr sy'n symud ac yn chwipio chi chydig i gynt i lle da chi eisiau mynd. Diolch, neu symud yn ymreni erbyn hyn, stori yma. Dwi wedi colli'r ergyd yn yma. Ie, rhywbeth yma. Mae picture di gweithio fan pwynt o'n i'n mynd i ddeud, ond dyn ddim yn berthnasol erbyn hyn. Os ydych chi'n sefyll o'ch chi'n mynd yn ôl, os ydych chi'n gerdded arno fo ffordd o'n gwsa? Gwsa? Yn blwydd mawr yn dod. Yn blwydd mawr yn dod. Oes, os ydych chi ddim yn buddsoddi, mae'n neidio dros yna, da ni dorri allan o bregaeth. Does na ddim llwyddiant, does na ddim twf yn dod. Mae aros yn eich unfan yn gyfystyr a mynd yn ôl. Dyna lle oedd y syniad i dod efo'r llawr yma, sy'n eich i gerdded ar y ffordd yma. Dyna fo. A treadmill. A treadmill.
treadmill. Da iawn, diolch yn fawr. Ar treadmill. Os da chi'n rhoi ar fwy na 6 yn yn hanes i'r gym, da chi'n stopio'n redeg, da chi'n diolch! Dyna'r un o'n i'n chwilio amdano fo. Da chi'n stopio'n redeg, da chi'n mynd am yn ôl. A dyna mewn ffordd byd y ddameg o fama. Os da ni ddim yn buddsoddi fel eglwys, yn egni, yn amser, yn donia, yn buddsoddi'r efengil, yn buddsoddi'n arian, bydd gwaith y deyrnas. Da ni'n mynd am yn ôl. Yr ysgogiad i'r 2 was gyntaf oedd i weithio masnachu oedd gwneud hynny mwyn y meistr. A dyma pan bod ni'n gweithredu fel eglwysi yna. Da ni'n neud o'r gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Dyma sydd yn ysgogi ni, dyma sydd yn ysbrydoli ni. Da ni'n gweithredu a chyhoeddi efengil cariad a chyfiawnder Dduw mwyn y meistr. Ac yna mae'r cwestiwn yn codi wrth gloi, sut ydym ni yn defnyddio a buddsoddi yn donia fel eglwys Ebeneser ac fel unigolion heddiw, yn arian a'n hyddo mwyn dod ag elw i'r arglwydd. Oherwydd dyna da ni angen i wneud yn y misoedd a'r blynyddoedd sydd yn dod. Ddamhegion y Deyrnas mwyn i enw. Amen. Fe ganwn ni yr emyn olaf, fy Iesu waredwr, arglwydd does neb fel ti, deilwng yn wir o oliant i. Gawn ni i gan. Diolch am eich cwmni. Os da chi eisiau panel, allwn ni fynd i coffi yn yr eglwys newydd. Mae Pwyllgor Ysgol Sul yn cyfarfod ar ôl Llanllanas. Os gan unrhyw un ddiddordeb i helpu'r Ysgol Sul, a da ni angen help yn ystod y misoedd nesaf, dewch i ymuno hefo ni. A dyna'r cwbl am y tro. Oedfa am 3 yn yr eglwys Beth Cymru, dewch a bara'r gwyn os da chi'n dod. Angor am 4:04 Glyfgyn, a dwi'n meddwl bod Hywel Davies yn siarad yn angor Gweddi nos fory ar Zoom 7:07. Sil nesaf, fi fydd yma os fyddai'n cofio am 10 yn y bore ac am 3 yn y prynhawn a Gweddi amdda. Gawn ni rannu y gras. Diolch i Rachel, diolch i Ryan, diolch i Tudur, diolch i Petra, a diolch i chi i gyd. Gan i rannu'r gras. Gras sy'n hadlwyd Iesu Grist, a chariad Duw, a chwyd